Tellement content au festival de pouvoir recevoir un paquet d'artistes. Salutations à tous ceux sur la page Facebook. Thank you so much for following us here at the Blues Festival. One of our ambassadors, un de nos ambassadeurs cette année, mesdames et messieurs, Steve Marriner. Salut tout le monde. Comment tu vas, Steve? Hey, good, Max. Hey, glad to see you back in Tremblant. I know you love the place so much. On t'a offert cette année d'être ambassadeur pour le festival. J'imagine que la réponse a dû être assez rapide de ton côté. Ah, c'était excellent, oui. Je suis toujours prêt à to get involved with the Tremblant Blues Festival or anything here. You know, it's I've played 15 times or so. You know, my French is rusty, but je fais mon mieux. Every time you come to Tremblant, every time I see you, you seem so happy to be back here. Wow, c'est facile. Comme regarde, Alors, c'est un moment de congé dans un horaire très occupé dans l'été. Donc, c'est un bon moment de prendre un petit repos, jouer quelques chansons. Crazy tour life. Yeah, have a meal with some friends, and usually my family comes from Ottawa to hang out, and so it's always a nice time in Toronto. Il y a un truc qu'on n'a pas fait encore. C'est quoi ça? L'atelier d'apprenti fauconnier. Birds are flying all over the place here, and you're gonna get a bird. Oh. Right on your arm. You want to try that? All right, on va essayer ça. Let's go. Apprenti fauconnier avec Steve Marriner. All right, so Steve, how you like it? Pas pire, mon ami Max. Hey, yeah, and it's a great activity. So if you come to Tremblant, please come and try this one. L'activité apprenti fauconnier, c'est exceptionnel. But we're here to have fun, and you're here to play some music. You got your harmonica. You're a master at harmonica. Please, let's hear Steve Marriner on the harmonica before we go. La la. Ladies and gentlemen, Steve Marriner, thank you so much. Merci d'être venu au festival encore une fois. C'est tellement merci. un honneur de t'avoir avec. All right, my turn. I'm gonna try it. Max. Ça suffit. Okay.